Hei bumi, mau lihat trik sulap nggak? Ah, sulap apa matahari? Gue cukup batuk dikit aja, nanti akan terjadi sesuatu. Jangan matahari, batuk lu serem. Iya, santai aja, cuman flare kok, semacam batuk versi gua. Iya, tapi batuk lu tuh bikin sinyal mati, listrik padam, dan satelit jatuh. Iya, nggak apa-apa, sekali-kali buat pelajaran manusia biar bisa jagain lu. Iya, sabar matahari, berikan kesempatan manusia untuk sadar dulu ya. Yakin lu bumi, manusia bisa sadar. Tenang matahari, guys, tolong jagain gua guys. Pencet tombol like dan subscribe agar matahari tidak batuk.